Кыстык ортото буолла, билигин тыа сирин сүөһүнү иитэр хаһаайыстыбалара сааскы төрүөххэ бэлэмнэнэллэр. Горнай улууһугар Петр Данилов салалталаах сир бааһынай хаһаайыстыбата биир бөдөҥ тэрилтэнэн ааҕыллар. Сирдэргэ Роман Дмитриев сырытта. Горнай улууһун биир бөдөҥ сир бааһынай хаһаайыстыбатын 1993 сыллаахха Аһыма олохтооҕо Бүөтүр Данилов тэрийбитэ. Бу кэмтэн ыла дойдуга буолар араас түһүүлээх-тахсыылаах кэмнэри сирдэр этэҥҥэ туорааннар 2012-2013 сылларга 240 төбө сүөһү турар улахан хотон комплексын сороҕун бэйэлэрин кыахтарынан, сороҕун Туймаада ФАПК нөҥүө кредиттээһин көмөтүнэн туттубуттара. Күн бүгүн манна 130 сэмэнтээл ыанар ынаҕы тэҥэ биир оччо субай сүөһү кыстаан тураллар. Сир бааһынай хаһаайыстыба 200-тэн тахса төбөҕө анаммыт хотоно толору механизированнай буолар. Холобура бу ынах уулуур пайыылката. Манна ынах муннун астаҕына уута бэйэтэ кэлэр. Хаһаайыстыбаҕа уопсайа ынах сүөһү ахсаана 260 төбөҕө тэҥнэспит эбит буоллаҕына, сылгытын ахсаана 70. Балары көрүүгэ-истиигэ күннэтэ 11 киһи түбүктээх үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Олор истэригэр ыанньыксыттар төрдүөлэр. Билигин төрүөх кэмэ арыый эрдэ буолан үлэһиттэр холкулар. Ол эрэн мантан саас төрүөх саҕаланнаҕына үлэ биллэ элбиэхтээх. Пока уолууга баран тураллар. Бу кэлэр ыйтан уже февраль, март массовый төрүөх буолар, аҕаланаары турар. Уже иһиннээн эрэллэр. Билигин аҕыйах уолбан ахтарбытын иһиттэбит. Билигин то аҕыйах уонча ыанар, даҕаны тоҥонон туттарабыт, мунньа-мунньабыт. Кэлин хаһаайыстыба 70 гектарга тэҥнэһэр сири оҥоһуммут. Ааспыт сайын улууска от үүнүүтэ мөлтөх буолан хаһаайыстыба 160 туонна эрэ оту оттууру ситиспит. Онон Саҥа дьыл инниттэн саҕалаан Бүлүү эҥэртэн эбии былааннаах 205 туонна оту таһына сылдьаллар. Хаһаайыстыба бүгүн күҥҥэ икки оҕус баар, ол курдук биирдэрэ бу түөрт саастаах Будулай буолар. Будулай түөрт сыл анараа өттүгэр ньирэйинэн кэлэн баран билигин ситэн-хотон бас-көс оҕус буолан турар. Сирдэр сыллааҕы үүккэ былааннара 260 туоннаттан тахса. Сүөһү көрүүтүгэр үйэ чиэппэриттэн ордук кэм үлэлээбит. Уопуттаах Софья Данилова көрүүтүнэн 45 субай сүөһү интенсивнэй уотууга тураллар. Үлэһит киһини бу сезоҥҥа улууска соҕотох сүөһү өлөрөр бойнята үлэлээбэккэ турара туохтааҕар да долгутар. Халлаан тымныытыгар ханна хайдах быһыылаахтык сүөһүнү дьаһайан этин туһаҕа таһаарыы бүгүн күҥҥэ улууска быһаарылла илик. Сүрүн проблемабыт бу бойна буолар. Бу сүөһүлэрбит холобура уотан барааны хаас туттарарбытыгар проблема. Ону улууспут хаддар эти туоҕу туруорсабыт аты үлэлиирэ буоллар бойнабыт үлэлиирэ буоллар. Ата инники сылларга холобура үлэлиир этэ да туттарар этэ. Инники сылларга туттарар этэ быйыл үлэлээбэтэ. Быйыл. Сылга холобура төһө сүөһүнү туттаран туһаҕа таһарааччыбытый? Биһи хоннай бу сүүсчэкэ сүөһүнү туттарар. Оччо бу холобура бу, бу сүөһүлэр үксүлэрэ бар. Саас бианчаны туттарабыт уонна күһүн эмиэ оннук. Бианчаны эмиэ туттарабыт. Сирдэр этинэр кыһалҕалара үгүс. Ол курдук Аһыма бөһүөлэгиттэн биир көс кэриҥэ тэйиччи сытар. Тураҥ диэн ааттаах сылгыларын баазата баар сиригэр электричество линиятын остуолбалара охтоннор, ону ааһан маһынан-отунан аһары үүнэннэр уот биэриитэ тохтообут. Икки сыл быһа туруорса этэ сатаан баран сапсыйан бэйэлэрин күүстэринэн дизеллэри ылынан уоттанан олороллор эбит. Маны тэҥэ күннэтэ аска-үөлгэ табаарга уматыкка ыарыы турар сыана хаһаайыстыба сайдыытын кэлин биллэ атахтаата. Маныаха республика бырабыыталыстыбата уонна тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин сүөһү иитиитигэр көмө программалара эрэ үөскээбит быһыыттан арыый да тахсарга төһүү буолаллар. Вести сонуннарга анаан Горнайтан Роман Дмитриев, Принтлайн студия.